Jɛn kua lar ɔ cukɛ dɔ̱ny. Go̱r ɔ bikɛ dɔ̱ny yɛn. Ɛ video. Cuk käp kɛ te duec ɔ. Ka ben ɔ. Ala nɛy ti cok kɛn kä ŋa̱n ni kɛn dee. Ɛn thilɛ yɛ wa̱r. Cok kɛn wa̱r ma in brother ma. My brother, come out. Nɛy ti cok kɛn kɛ wa̱r ni kɛn kɛ wä tɔ. Yeah. Cä yɔc ni mi raan ba jiɛ ba jɛ. Tawala. Guar, guar. Lela. Ci ne ben ko hospital. Ci ne yiec. Ka ŋut a diɛn. Ka tɔ luac. Ci ne area de. La lɔŋ na thin thin a da bia. Ruac ni gɔr. Ci ne ke yiec media. Media. Jin wi ke media ba lɛl ruac. Jin ŋal de ruac ka ruac. Esi, what about coronavirus? Kata coronavirus thilɛ luɔt kar ben ti. We are involved. A kaŋ ku yɛn lɛt kui̱dɛ, ŋu la program kɛ yɛ? Program da ɣöö ben i̱ diaal bi ɣöö riɛt Kuoth ba, Kuoth ba ŋa̱c. Mɛni kɛn Muslim bi ɣöö lɔk. Global Youth Day ɛn mɛ lotdɛ ni ɣöö ba nɛy diaal ti pɛl luaŋ bi thaap wɛl ba kɛ luak ɣöö bikɛ wä kɛ live on go̱o̱r kɛ ti social. Ti wi̱i̱ car can. Kɛ rɔ bi ji̱th. Ti cakɛ luɔk ni ɣöö. Ŋa̱c jiök i̱ cakɛ luɔk ni ɣöö. Mɛn nhiam mɛn da̱a̱ wä ci lɔc na tɛɛr, ɛ? Wä cia ben. Kä dɔ̱ŋ thilɛ ram bɛ puɔ̱ny. But there is no way mi dee kɔn ŋa̱c yɛ wä ŋa̱c bɛ puɔ̱ny kɛ ŋa̱c bɛ puɔ̱ny bɛ. Lat ɛmɛ ni cia ben ni duel wä ran gɔaa lat mi gɔaa lɔ lat la ji̱ kɔk a lɛ. Lɔc na ti kɛ ni kɔn diaal dee lɔcdiɛn dee tɛth. You know mɛn te thi̱n jɛ nɛn. Yuŋ bä yɛn kɛ ta̱a̱m dɔ̱ŋ ka̱n bi mi ka̱n a nɔ dee gɔaa. Dee ni appreciate. But jiö mɛ nhiam ɔ wadi. Cien te yi kɔn outbreak, te yi kɔn threat. Unknowingly mal. Kɛn kɔn ŋa̱c ku kɔn create outbreak. Ku mi nan mi te ram mi bec puɔ̱ny de cäŋ guɔ mi kärɔadɛ. Nte te nuŋ rɛy dam. Assuming ŋɔ mi thilɛ ram bec puɔ̱ny de Kuoth bi kɔn gaŋ. Cɛ bi a ran gaŋ naani. Mi nhiam a lat kɛ ɣöö di a wa ci nɛy ti cop dhieec a wä nhiam ci kärɔadɛ ni dol gua̱a̱k kɛ. Ɛ jɛn lat. Ŋɛk bä mi tëë ram mi tëë kɛl, wa bi cuɔ̱ŋ kä 1 meter distance kɛ yɛ. La ci rɔɔdu bi thiëëk kɛ yɛ, kä ci bi lar malɛ, kä ci bi kuak, kä ci bi lɛli. Mɛ lat. Ciɛn te ben ji̱ nɛy diaal ben gua̱a̱n te, ɛ risk mi di̱i̱t lɔŋ ɛn te, kɛn kɔn ŋa̱cni. Ala wec cual Iran kɛnɛ South Korea, mɛn thuk naath kɛ käp kɛ jɛ, ɛ wec na kɔn respond kɛ lukun. Na rɔ̱diɛn jiɛc ala nɛy diaal ci wa lan lan malɛ. Ba juec mɔ ba wä dääk rɛy naath nyɔk. Nɛy diaal loc cäŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛ guac loc thi̱n biɛ nyɔk mi kap yɛ. Cia dee kulɛ ŋa̱c kɛ jiɛn yɛn cäŋ. Guam dee kulɛ lar yɛ mi cɛ tɛ caŋ bi cɛ mi cia ben nɛ. Mi kɛ yɛn i̱ ti bi loc rɛy community ki da̱a̱n i̱ yɔ. Risk in nhiam bia gaŋ ɣöödi. Ci na bi wä lueek kuth i̱ nyɔk. Ala ŋuan na te nɛnɛ ti mi wa lat kä gathering ɛ jɛn nɔmɔ. Wän te la kɔn ŋuak dhɔl. Kɛn i̱ gui̱cni ɛ la wä dɔ̱ŋ cɛ dee ben. Inɔ wa cɛ ben ɛ i̱ wa gaŋ leth piny ɛ i̱ wa te nil jɛ. Ɛ ka̱ny ni kɛn te diaal tɔ. Ɛ ka̱ny ni kɛn te diaal tɔ. Ɣöö ca kɔn mi te ram ŋäc Egypt, Egypt leth ɛlɔ̱ŋ leny ni gua̱a̱th te kɔn. North Sudan bä Khartoum bä leny ɛlɔ̱ŋ leny ni Gambɛl mɔ kɛ leth. Kä cɛ na käp thi̱n. Mɛni Iran bä leth ɛlɔ̱ŋ ɛ da̱th ɛ. Kɛn ti jial yɛ tɔrɔ dee go̱rɛ nɛnɛ dee kɔn ŋa̱c yɛn dee mi ciɛ yɛn ɛ ci ben gua̱a̱n dee min di̱i̱t lɔ̱ŋ min dee yɛn a luek ɛ yɛ. Ɣöö mi cia latdun mi cia thok dee yɛ ruac kɛn ni kɔn di̱t tɔn. Dee na jiɛn mɛ dee na lo̱c ilɔk kɔ dee yɛn ɛ gɛk dee na dek piny. Ɛ jɛn mɛ nhiam dee yɛn la rɔɔdun ci na dee duɔl. Nɛy ti ŋuan ci kärɔ̱diɛn dee duɔl. Yɛn math mɛ dee gɔaa. Ɛ jɛn mɛ mi cia jiɛn yɔ bia tetkun bia kɛ lak yɛn diaal. Kɛ thabuny bia lak kɛ thäk. Ina rɔ̱diɛn moc kɛ gap tɔɔtnɛ. Ina rɔ̱diɛn moc kɛ gap tɔɔtnɛ. Kuɛn tɛn ni math ni bä cikɛ ro̱ŋ bä kɛ kɔn bä jɛn diɛ la dee kɛn kɔn lak. Ni puɔ̱nydɛ thɛli kɛn duel wal bä cikɛ thuk. Ɛn iɛn. Ɛ ci raan thiap dee. Ɛ tekɛ cuɔ̱ŋdu. Dee lɛl amɛthɛ. Cɔl rɛc yɔ. Cɔl rɛc, cɔl rɛc. Cɔl rɛc, cɔl rɛc. Jɛn, lamɛ a lɛl pa̱ny, lamɛ a thuri gɔaa. Ya ku lɛr pa̱ny ni gɔaa nɛmɛ. Salam. Beka, beka. Stop. እሺ። Jaŋ jaŋ ɛm cu jaŋ yɔc ni. Jɛn kual kɛ garu. Ɔ kä bä yiëë jɛ ŋa̱c di tä. Wa jaŋ. Ɔ ni tëë tuany tuany ni wal di. Ni rial tuany ni wal. Ɔ kä tëë tëë diɛn kä. Kan diɛn. Ey nɛ. Tamat. Faisal mɔnɛ a wä thi̱n. Faisal. Kɛnɛ thuɔ̱k. Kä yɛ tɛr luaŋ. Guamɛ kä sɛt wala wu. yɔc, go̱o̱r yɔc. Kä cikɛ bi duak. Kä tɔ̱ cikɛ dee duak. Bia kä kuny. A wä nhial. Piny, eh? Kä jani kä. Ariɛt. Can ji̱ nyani. Ŋotdɛ run nɔ. Wä video de. Wä, wä. Ɛ video de. Bɛl de. Okay. Wä. Ala yɛn kua accuse lɔŋ rɔ kui̱ yɛn ɛ. Wa cɛ wa dɔn a rɔ dɔn lɔŋ. Ɛŋu? Kɛ ji̱ tɔmni, kɛ ji̱ tɔmni. Hello. Salam. IMC. እሺ። 3 ሰዓት ጠዋት ላይ ነው። ኦኬ። እሺ፣ thank you. Ani ca lar kɛn diaal. Lat yɛ kɛ kɛn diaal kä cikɛ cuɔth ɛ gɔŋ. Ɛ kä ca cuɔth ɛ? Alo cuɔth ɛ. Wale. Jɛn ɔ mɛn tuɔk ɛ tämɛ. Ɛ ci nɛ ben kɔ hospital. Bi ni ko to ba environment ba jɛ ben yalɛ tɔ. Okay. Go̱r gɔ kɛn juac kɔn in dee kɛn cur kɛ whatever kɛn kɔn in dee na moc kɛ jɛ go̱r gɔ ba wä. So go̱r kɔn to environment ba clean. Ɛ nyɔk dɔŋ da cleaning, use glove dee maybe. I don't know. But gua ko jɛ na. We appreciate. Naŋ ɛ kui̱c mi na. Naŋ ɛ wam. Thaŋ kun ni ti dee kuany thin dɔn. A kuay pɛlɔ. Ɛŋu tuɔɔkɔ? Wa, ɛn i̱ ca wi̱n at ci na ji̱k. Ca lar. Okay. Ɛ kä jɛ kuɔcɛ. Aisha Mohammed. Bia kul lɛl di yɔm mi ciek kɛ ku thuɔk in tɔrɔ. Ba kɛ kun naŋ wam gua, ba kɛ wä cuap. Kɛ rut ko ba kɛ rial kɛ. Okay, good job, good job, good job, good job. Kɛ tɛmɛ ji̱n mi kɛn rɔ moc kɛ math ɔ ŋuc tɔ. Mama dakan, dakan. Okay, thilɛ riɛk. Ti jɛl kɛ nyiŋ Kuɔth, kɛ nyiŋ Kuɔth. Kä yɛn kɛ. Kä nɔmɔ dee na muɔ̱ny ni na thi̱n. Good job. Double. Yeah. Take my photo, boy. Bene. Ŋän jɛ yɔ la bi ji̱n a lɛl. Jar. Ɛŋu lɛ ni mɔ? Are you cleaning mɔ? Good. Oh. Go. You look good, really. I don't know. You look good. You look good, yeah. Malɛ, malɛ kwa, malɛ. Malɛ kwa, malɛ. much. Cɛ bak. Germany, what's up? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yalit. Yeah. Bye. Bye. Yeah. Ayo, tɛm dee nak gɔrɛ, tɛm dee nak. Bye bye, ya jalan. Tɛl mi tuɔɔk di jäŋ nɛn rara. Panɛ. Wele wele ni waŋ. Ya, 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 ya. Hello. Not gonna right here. Kaŋ wi̱i̱ lɛr jɛ.